Bayapsong, chini India o bo rwchapmungno eba khe song no first swnamjak norok sai de man, tei Bollywood o first swnamjaknai film ni bumung tamo norok sai de man, tei nokha eba khe sky no tamoni bagwi blue color eba khe kwkhrang khe nukjak norok sai de man? Hai, ang norni bayap, Kokborok Amazing Fact. Tini thik amo haino norok swngmani topic rokno twino ang norokno explain khlai sai khwna rwnai. Video belaino interesting tei knowledgeable wngnai. Aboni bagwi o video no paithak jora khe nai tongdi. Tei channel o kwtal wngwi tongkha khe channel no bo subscribe khlai ridi. Number 1, Denja Upi swngo Voyager 1 bai Voyager 2 no twi video swnam di. Interstellar medium space o Voyager 1 bai Voyager 2 tamono twi research khlai tong, aborokno twi sa di hinwi. Bayaprok, ang norokno sawano je Voyager 1 bai Voyager 2 no 1977 no launch khlaijakmani. Bono chini solar system ni planet rokni outer layer no study khlainani bagwi launch khlaijakmani. But Voyager 1 bai Voyager 2 chini solar planet rokno study khlai tongphuru aswk khe borok velocity manwi paikha je borok chini solar system no par wngwi si interstellar medium space o si sogwi tongwi si o. Tabok khe norok ano swngnai, hinkhe interstellar space le tamono hinsa rok hinwi. Ang norokno sawano je kainwi athukrini kwcharo je khali jaga tongo, abono no hinjago interstellar space hinwi. Bujiya kho de? Mane chini solar system ni athukrino to chwng sal hino. Sal kaisa athukri si chini solar system ni. Space o jeni nije sakni light eba khe pohor tongo, bono no chwng athukri eba khe star hino. So, amo hai kheno joto athukrini no solar system tongo, mane joto athukrino no kwbangma exoplanet rok guriwi tongo, je hai khe chini sal no prithibir tei alka planet rok guri tongo. Thik amo hai khe simple kok bai hinkhe kaisa solar system bai tei kaisa solar system ni kwcharni je khali jaga tongo, abono no hinjago interstellar space hinwi. A interstellar space o no Voyager 1 bai Voyager 2 hinkhe sogwijak. Voyager 1 hinkhe tabok chwng bai 18.8 billion kilometer hakchalo, tei Voyager 2 hinkhe 12 billion kilometer hakchalo. Aswk hakchal wngmani yagulo puito si borok chwng bai connection tongkho, tei borok chwngno kwbangma information rokbo rohorwi tongkho. Second o 17 kilometer khai Voyager 1 spacecraft tabokbo travel khlai tongo. Voyager 1 spacecraft ni through no chwng tabok interstellar space ni cosmic ray tei dilute gas rokno study khlai tongo. Tinini jora tei hinkhe Voyager 1 spacecraft no launch khlaijakmani 43 year kakha. Hai phano si bo tabok phano chwng bai connection tongkho, tei bo second o 17 kilometer khai travel khlai tongo. Hai phano si bo chwng bai jotoni se ganani athukri Proxima Centauri o sogwinani ordek lama o puito si sogwi yakho. Tabok khe norokno uansugwi naisidi, kaisa kaisa athukri chwng bai bwswk kwchalo tongwi tong. Number 2, bayaprok, norok sai de man, chini India o bo song eba khe rwchapmungno first swnamjak tei Bollywood o first swnamjaknai film ni bumung tamo norok sai de man? Do kisa uansugwi sala, manliya de? Okay, ang norokno sai risiwano. Abo wngkha chini India ni first swnamjaknai song hinkhe Raga Jagiya si. O song no rwchapnaini bumung hinkhe Gohar Khan. O song no swnamjakmani year hinkhe 1902 o. Tei Bollywood ni first swnamjaknai film ni bumung hinkhe Alam Ara. Bono hinkhe 1931 no swnamjago. Number 3, chwng jotono sai mano, nokha eba khe sky ni color blue color hinwi. But tabok question hinkhe amo si, hinkhe chwng tamni bagwi nokha eba khe sky no blue color khe nuk? Abo wngkha chwng jotono sai mano sunlight o seven color ni light tongo hinwi. Tei light kaisa wave hinwi bo chwng sai mano. Aroni bisingo blue light ni wavelength hinkhe alka color ni light ni wavelength ni sai belai no short eba khe chikon wngmani bagwi blue light hinkhe alka color ni light ni sai belai no kwbang atmosphere ni molecules rogo reflection wngwi mano. A reflection ni bagwi no chwng blue light ni color hai khe nokha ni color no bo blue color khe nugwi tongo. Tei norok bo nukha na somudro ni twi rok no bo chwng blue color khe nukmani. Aboni reasons bo thik abo hai no. Red, orange tei yellow light ni wavelength rok hinkhe belai no long wngmani bagwi borok hinkhe water o absorb wngwi paio. But blue light ni wavelength hinkhe belai no short wngmani bagwi bo hinkhe water o puito reflection wngwi mano. Tei a reflection ni bagwi no chwng blue color ni light hai khe somudro ni twi no bo blue color khe nugwi tongo. Number 4, Bijay Tripura sungo talo thangwi jaga pai himani kokrok bwswk joratwi kwbwi eba khe jaga rokno le sabo pal abono twi sadi hinwi. Aboni answer hinkhe ang norokno sawano je Dennis Hope mungtwi khoroksa America ni entrepreneur 1980 o o business no start khlaio. Per acre o $20 khai talni jaga no phalo. Abono jotono paibo mano, je muchuknai borok jotono pai mano. Je borok rok space rogo belaino interest tongo tei extraterrestrial rogo believe khlaio, borokno a jaga rokno paio. Bollywood ni actor Shahrukh Khan bo talo jaga paijak tei Bollywood ni actor Sushant Singh Rajput bo paijak tei song rapper Badshah bo talo jaga paijak. Number 5, Biswajit Tripura sungo car ni uklok ni light hinkhe tangwi red color wng, bwskang ni hinkhe tangwi yellow color wng, abono twi sadi hinwi. Ang norokno sawano je aboni fact hinkhe simple no je red light no chwng hakchal ni phano nuhoro tei red light kaisa danger signal no bo phunugo. So any reasons bai gari rok lama rogo suddenly brake rok romkha hinkhe gari ni uklok ni light chwngwi phaio tei hakhe uklogo phainai gari rok a light no nugwi bwskang ni gari o mungsaswk problem rok wngkhana hinwi sai mano. Haikhe a uklok ni driver care khe gari chalogo. Amo haikhe accident rok wngya khlaina bagwi eba khe safety khaina bagwi no gari ni uklok ni light o red color khe khlai rijago. Tei gari ni bwskang ni light yellow color wngmani reasons no to norok bo jotono sai mano. Number 6, Facebook rogo, WhatsApp rogo norok bo text rok khai phuru waisa waisa le emoji rok no use khlai khana. But bayapsong norok sai de man, world ni jotoni sai bo emoji no jotoni sai kwbang use khlaijak, abo wngkha naidi ko norok video ni screen o aborok ni list rok no. Number 1 o hinkhe face with tear of joy, second number hinkhe loudly cry face, tei third number o jotoni sai kwbang use khlaijaknai emoji hinkhe red love. Iko norokno list rokno naiwi serially khe porewi naidi. Hambai bayaprokno o video no paithak jora khe nai tongmani bagwi. Ang kha khlaio norok ani o video ni through kisa le knowledge mankha hinwi. Tei norok salbrumno omo hai interesting tei knowledgeable video nainani muchukha hinkhe o channel no subscribe khlai ridi, video no like khlai di, tei o video no bo joto Tiprasa ni oro share khlai ridi. Norokno belai belai kheno hambai.